Na hetuyā ekaṃ na ārammaṇe tīṇi, na adhipatiyā dve, na purejāte cattāri, na pacchājāte pañca, na ādevane pañca, na kamme ekaṃ, na vipāke ekaṃ, na vippayutte dve, no vigate tīṇi. Saṃyojanavippayutto saṃyojaniyo abyākato dhammo saṃyojanavippayuttassa saṃyojaniyassa abyākatassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Hetuyā cattāri, ārammaṇe tīṇi, adhipatiyā cattāri, anantare cattāri, avigate satta. Na hetuyā satta, na ārammaṇe satta, hetupaccayā na ārammaṇe cattāri, na hetupaccayā ārammaṇe tīṇi. No khandhaṃ kusalaṃ dhammaṃ paṭicca, no khandho kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā ekaṃ, ārammaṇe ekaṃ, avigate ekaṃ. Khandhaṃ akusalaṃ dhammaṃ paṭicca, khandho akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Khandhaṃ akusalaṃ dhammaṃ paṭicca, no khandho akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Khandhaṃ akusalaṃ dhammaṃ paṭicca, khandho akusalo ca, no khandho akusalo ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. No khandhaṃ akusalaṃ dhammaṃ paṭicca, no khandho akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Tīṇi. Khandhaṃ akusalañca, no khandhaṃ akusalañca dhammaṃ paṭicca, khandho akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Tīṇi. Hetuyā nava, ārammaṇe nava, avigate nava. Na hetuyā ekaṃ, na adhipatiyā nava, na purejāte nava, na pacchājāte nava, na ādevane nava, na kamme tīṇi, na vipāke nava, na vippayutte nava. Khandho akusalo dhammo khandhassa akusalassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Hetuyā nava, ārammaṇe nava, adhipatiyā nava, kamme āhāre indriye jhāne tīṇi, avigate nava. Na hetuyā nava, na ārammaṇe nava, hetupaccayā na ārammaṇe nava, na hetupaccayā ārammaṇe nava. No khandhaṃ abyākataṃ dhammaṃ paṭicca, no khandho abyākato dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā ekaṃ, avigate ekaṃ. Khandhaniyaṃ kusalaṃ dhammaṃ paṭicca, khandhaniyo kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Akhandhaniyaṃ kusalaṃ dhammaṃ paṭicca, akhandhaniyo kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā dve, ārammaṇe dve, avigate dve. Khandhaniyaṃ akusalaṃ dhammaṃ paṭicca, khandhaniyo akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā ekaṃ, ārammaṇe ekaṃ, avigate ekaṃ. Khandhaniyaṃ abyākataṃ dhammaṃ paṭicca, khandhaniyo abyākato dhammo uppajjati hetupaccayā. Akhandhaniyaṃ abyākataṃ dhammaṃ paṭicca, akhandhaniyo abyākato dhammo uppajjati hetupaccayā. Tīṇi. Khandhaniyaṃ abyākatañca, akhandhaniyaṃ abyākatañca dhammaṃ paṭicca, khandhaniyo abyākato dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā pañca, ārammaṇe dve, avigate pañca. Khandhavippayuttaṃ kusalaṃ dhammaṃ paṭicca, khandhavippayutto kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā ekaṃ, ārammaṇe ekaṃ, avigate ekaṃ. Khandhasampayuttaṃ akusalaṃ dhammaṃ paṭicca, khandhasampayutto akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Tīṇi. Khandhavippayuttaṃ akusalaṃ dhammaṃ paṭicca, khandhavippayutto akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Dve. Khandhasampayuttaṃ akusalañca, khandhavippayuttaṃ akusalañca dhammaṃ paṭicca, khandhasampayutto akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā cha, ārammaṇe cha, adhipatiyā pañca, avigate cha. Na hetuyā ekaṃ, na adhipatiyā cha, na purejāte cha, na kamme cattāri, na vippayutte cha. Khandhasampayutto akusalo dhammo khandhasampayuttassa akusalassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Hetuyā ca ārammaṇe nava, adhipatiyā nava, anantare nava, sahajāte ca nissaye ca upanissaye nava, āsevane nava, kamme cattāri, magge cattāri, sampayutte ca avikkate ca. Khandhavippayuttaṃ abyākaraṃ dhammaṃ paṭicca. Khandhavippayutto abyākaro dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ekaṃ ārammaṇe ekaṃ avikkate ekaṃ. Kandhaniyañceva no ca khandhaṃ kusalaṃ dhammaṃ paṭicca. Kandhaniyo ceva no ca khandho kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ekaṃ ārammaṇe ekaṃ avikkate ekaṃ. Khandhañceva kandhaniyañca akusalaṃ dhammaṃ paṭicca. Khandho ceva kandhaniyo ca akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Kandhaniyañceva no ca khandhaṃ akusalaṃ dhammaṃ paṭicca. Kandhaniyo ceva no ca khandho akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Khandhañceva kandhaniyaṃ akusalañca. Kandhaniyañceva no ca khandhaṃ akusalañca dhammaṃ paṭicca. Khandho ceva kandhaniyo ca akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Hetuyā nava ārammaṇe nava adhipatiyā nava avikkate nava. Na hetuyā ekaṃ na adhipatiyā nava na kamme tīṇi na vippayutte nava. Khandho ceva kandhaniyo ca akusalo dhammo khandhassa ceva kandhaniyassa ca akusalassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Hetuyā nava ārammaṇe nava adhipatiyā nava kamme āhāre indriye jhāne tīṇi avikkate nava. Na hetuyā nava na ārammaṇe nava hetupaccayā na ārammaṇe nava na hetupaccayā ārammaṇe nava. Kandhaniyañceva no ca khandhaṃ abyākaraṃ dhammaṃ paṭicca. Kandhaniyo ceva no ca khandho abyākaro dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ekaṃ ārammaṇe ekaṃ avikkate ekaṃ. Khandhañceva khandhasampayuttañca akusalaṃ dhammaṃ paṭicca. Khandho ceva khandhasampayutto ca akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā nava ārammaṇe nava avikkate nava. Na adhipatiyā nava na purejāte nava na kamme tīṇi na vippayutte nava. Khandho ceva khandhasampayutto ca akusalo dhammo khandhassa ceva khandhasampayuttassa ca akusalassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Hetuyā nava ārammaṇe nava kamme āhāre indriye jhāne tīṇi avikkate nava. Na hetuyā nava na ārammaṇe nava hetupaccayā na ārammaṇe nava na hetupaccayā ārammaṇe nava. Khandhavippayuttaṃ kandhaniyaṃ kusalaṃ dhammaṃ paṭicca. Khandhavippayutto kandhaniyo kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Khandhavippayuttaṃ akhandhaniyaṃ kusalaṃ dhammaṃ paṭicca. Khandhavippayutto akhandhaniyo kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā dve ārammaṇe dve avikkate dve. Khandhavippayuttaṃ kandhaniyaṃ akusalaṃ dhammaṃ paṭicca. Khandhavippayutto kandhaniyo akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ekaṃ avikkate ekaṃ. Khandhavippayuttaṃ kandhaniyaṃ abyākaraṃ dhammaṃ paṭicca. Khandhavippayutto kandhaniyo abyākaro dhammo uppajjati hetupaccayā. Khandhavippayuttaṃ akhandhaniyaṃ abyākaraṃ dhammaṃ paṭicca. Khandhavippayutto akhandhaniyo abyākaro dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Khandhavippayuttaṃ khandhaniyaṃ abyākarañca khandhavippayuttaṃ akhandhaniyaṃ abyākarañca dhammaṃ paṭicca. Khandhavippayutto khandhaniyo abyākaro dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā pañca ārammaṇe dve vipāke pañca avikkate pañca. Khandhavippayutto khandhaniyo abyākaro dhammo khandhavippayuttassa khandhaniyassa abyākarassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Khandhavippayutto akhandhaniyo abyākato dhammo khandhavippayuttassa akhandhaniyassa abyākatassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Tīṇi. Hetuyā cattāri, ārammaṇe tīṇi, adhipatiyā cattāri, avigate satta. Na hetuyā satta, na ārammaṇe satta. Hetupaccayā na ārammaṇe cattāri, na hetupaccayā ārammaṇe tīṇi. No nīvaraṇaṃ kusalaṃ dhammaṃ paṭicca, no nīvaraṇo kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā ekaṃ, ārammaṇe ekaṃ, avigate ekaṃ. Nīvaraṇaṃ akusalaṃ dhammaṃ paṭicca, nīvaraṇo akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Nīvaraṇaṃ akusalaṃ dhammaṃ paṭicca, no nīvaraṇo akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Nīvaraṇaṃ akusalaṃ dhammaṃ paṭicca, nīvaraṇo akusalo ca no nīvaraṇo akusalo ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Hetuyā nava, ārammaṇe nava, avigate nava. Nīvaraṇaṃ akusalaṃ dhammaṃ paṭicca, nīvaraṇo akusalo dhammo uppajjati na hetupaccayā. Vicikicchānīvaraṇaṃ, uddhaccanīvaraṇaṃ paṭicca, avijjānīvaraṇaṃ. No nīvaraṇaṃ akusalaṃ dhammaṃ paṭicca, nīvaraṇo akusalo dhammo uppajjati na hetupaccayā. Vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe paṭicca, avijjānīvaraṇaṃ. Nīvaraṇañca no nīvaraṇañca akusalaṃ dhammaṃ paṭicca, nīvaraṇo akusalo dhammo uppajjati na hetupaccayā. Vicikicchānīvaraṇañca uddhaccanīvaraṇañca sampayuttake ca khandhe paṭicca, avijjānīvaraṇaṃ. Na hetuyā tīṇi, nādhipatiyā nava, na purejāte nava, na kamme tīṇi, na vippayutte nava. Nīvaraṇo akusalo dhammo nīvaraṇassa akusalassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Hetuyā tīṇi, ārammaṇe nava, adhipatiyā nava, āsevane nava, kamme āhāre indriye jhāne magge tīṇi, sampayutte nava, avigate nava. Na hetuyā nava, na ārammaṇe nava, hetupaccayā na ārammaṇe tīṇi, na hetupaccayā ārammaṇe nava. No nīvaraṇaṃ abyākataṃ dhammaṃ paṭicca, no nīvaraṇo abyākato dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā ekaṃ, ārammaṇe ekaṃ, avigate ekaṃ. Nīvaraṇiyaṃ kusalaṃ dhammaṃ paṭicca, nīvaraṇiyo kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Anīvaraṇiyaṃ kusalaṃ dhammaṃ paṭicca, anīvaraṇiyo kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā dve, ārammaṇe dve, avigate dve. Nīvaraṇiyaṃ akusalaṃ dhammaṃ paṭicca, nīvaraṇiyo akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā ekaṃ, ārammaṇe ekaṃ, avigate ekaṃ. Nīvaraṇiyaṃ abyākataṃ dhammaṃ paṭicca, nīvaraṇiyo abyākato dhammo uppajjati hetupaccayā. Anīvaraṇiyaṃ abyākataṃ dhammaṃ paṭicca, anīvaraṇiyo abyākato dhammo uppajjati hetupaccayā. Tīṇi. Nīvaraṇiyaṃ abyākatañca anīvaraṇiyaṃ abyākatañca dhammaṃ paṭicca, nīvaraṇiyo abyākato dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā pañca, ārammaṇe dve, āsevane ekaṃ, vipāke pañca, avigate pañca. Nīvaraṇavippayuttaṃ kusalaṃ dhammaṃ paṭicca, nīvaraṇavippayutto kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā ekaṃ, ārammaṇe ekaṃ, avigate ekaṃ. Nīvaraṇasampayuttaṃ akusalaṃ dhammaṃ paṭicca, nīvaraṇasampayutto akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā ekaṃ, ārammaṇe ekaṃ, avigate ekaṃ. Nīvaraṇavippayuttaṃ abyākataṃ dhammaṃ paṭicca, nīvaraṇavippayutto abyākato dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā ekaṃ, ārammaṇe ekaṃ, avigate ekaṃ. Nīvaraṇīyañceva no ca nīvaraṇaṃ kusalaṃ dhammaṃ paṭicca. Nīvaraṇīyo ceva no ca nīvaraṇo kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ekaṃ ārammaṇe ekaṃ avigate ekaṃ. Nīvaraṇañceva nīvaraṇīyañca akusalaṃ dhammaṃ paṭicca. Nīvaraṇo ceva nīvaraṇīyo ca akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Nīvaraṇīyañceva no ca nīvaraṇaṃ akusalaṃ dhammaṃ paṭicca. Nīvaraṇīyo ceva no ca nīvaraṇo akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Nīvaraṇañceva nīvaraṇīyaṃ akusalañca. Nīvaraṇīyañceva no ca nīvaraṇaṃ akusalañca dhammaṃ paṭicca. Nīvaraṇo ca nīvaraṇīyo ca akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Hetuyā nava ārammaṇe nava avigate nava. Nīvaraṇīyañceva no ca nīvaraṇaṃ abyākaraṃ dhammaṃ paṭicca. Nīvaraṇīyo ceva no ca nīvaraṇo abyākaro dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ekaṃ ārammaṇe ekaṃ avigate ekaṃ. Nīvaraṇañceva nīvaraṇasampayuttañca akusalaṃ dhammaṃ paṭicca. Nīvaraṇo ceva nīvaraṇasampayutto ca akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā nava ārammaṇe nava avigate nava. Nīvaraṇavippayuttaṃ nīvaraṇīyaṃ kusalaṃ dhammaṃ paṭicca. Nīvaraṇavippayutto nīvaraṇīyo kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Nīvaraṇavippayuttaṃ anīvaraṇīyaṃ kusalaṃ dhammaṃ paṭicca. Nīvaraṇavippayutto anīvaraṇīyo kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā dve ārammaṇe dve avigate dve. Nīvaraṇavippayuttaṃ nīvaraṇīyaṃ abyākaraṃ dhammaṃ paṭicca. Nīvaraṇavippayutto nīvaraṇīyo abyākaro dhammo uppajjati hetupaccayā. Nīvaraṇavippayuttaṃ anīvaraṇīyaṃ abyākaraṃ dhammaṃ paṭicca. Nīvaraṇavippayutto anīvaraṇīyo abyākaro dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Nīvaraṇavippayuttaṃ nīvaraṇīyaṃ abyākarañca. Nīvaraṇavippayuttaṃ anīvaraṇīyaṃ abyākarañca dhammaṃ paṭicca. Nīvaraṇavippayutto nīvaraṇīyo abyākaro dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā pañca ārammaṇe dve vipāke pañca. No parāmāsaṃ kusalaṃ dhammaṃ paṭicca. No parāmāso kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ekaṃ ārammaṇe ekaṃ avigate ekaṃ. Parāmāsaṃ akusalaṃ dhammaṃ paṭicca. No parāmāso akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. No parāmāsaṃ akusalaṃ dhammaṃ paṭicca. No parāmāso akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Parāmāsaṃ akusalañca. No parāmāsaṃ akusalañca dhammaṃ paṭicca. No parāmāso akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā pañca ārammaṇe pañca. Na hetuyā ekaṃ na adhipatiyā pañca na purejāte pañca na pacchājāte pañca. No parāmāso akusalo dhammo. No parāmāsassa akusalassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Hetuyā tīṇi ārammaṇe nava adhipatiyā nava avigate pañca. No parāmāsaṃ abyākaraṃ dhammaṃ paṭicca. No parāmāso abyākaro dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ekaṃ ārammaṇe ekaṃ avigate ekaṃ. Paramatthaṃ kusalaṃ dhammaṃ paṭicca. Paramattho kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Aparamatthaṃ kusalaṃ dhammaṃ paṭicca. Aparamattho kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā dve ārammaṇe dve avigate dve. Paramatthaṃ akusalaṃ dhammaṃ paṭicca. Paramattho akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā Hetuyā ekaṃ, ārammaṇe ekaṃ, avigate ekaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu.